Nce steva na vota, a lu paese tanto e tanto tanto luntano, nce steva na vota lu rre. Chistu rre teneva tre figlie, lu primmo, lu sicondo e la terza ca s'eva femmena. Nu brutto juorno però, stu rre, nce venette na malatia all'uocchie e subito cunfromme fuje menava lu bando. Lu aggio 'a vedè a chillo ca me pigliarrà la penna d'auciello grifone a chillo là nce dongo lu regno. E subito cunfromme sentetteno chesto li figlie se ne partetteno pe la longa strada e 'ntuppavano nu bivio. E pensavano a chillo ca l'avesse pigliata sta penna. Neh fra' ma lu primmo che trovarrà la penna d'auciello grifone po' 'o vene a scuntà a chill'ato, dicette 'o primmo frate. E fuje furtunato lu sicondo frate pecché dint' a poco tiempo se putette truvà propetamente là addò nce steva pe scennere l'avuciello grifone. E quanta vote s'eva bello chist'auciello 'ntanto pensava, e isso, pe tramente scennette da lu cielo pe ghi' a puzzulià 'o poco 'e graurini che 'o guaglione menava 'nterra, 'o guaglione stesso le sceppava na penna. E l'auciello se ne jette, senza se n'addunà. E lu guaglione priato e pigliato d' 'a cuntentezza fujette, fujette all'incontro de lu primmo frate e 'o truvaje llà, sotto all'arbero addò s'evano lassate e le cuntava de l'auciello grifone. Ma lu primmo frate ch'era nu marvaso teneva già pronto lu spadino, 'o sfuderaje, na vutata r'uocchio, c' 'o ccerette. E ch' 'e mmane subito subito lu sutterraje sotto a chillo stesso arbero. E scappaje, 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 arrivaje a lu castiello addò 'o rre, ca cchiù nun ce vedeva e ce cuntava d' 'a penna miracolosa, ma sta penna a stu rre nun lu giuvaje. Ncapo a tanta juorne 'a chilli pparte passava proprio nu pecuraro ca vedette 'nterra 'o ppoco 'e fuosse fatte, scavaje e ce truvava ll'osse, ll'osse 'e nu cristiano muorto, ma uno 'e chiste sunava, cantava e lle cuntava tutto 'o fatto e isso se mettette 'ncammino Putette annante a lu rre a ce fa sentere sta canzone. Maestà, sentite ccà, ve sta cuntanno. E fuje accisa e fu scannata dint'a lu buosco. 'O figlio vuosto fuje sutterrato pe na penna d'auciello grifone, lu frate fuje traditore. Lu rre, pigliato d' 'a collera e pigliato d' 'a gioia e d' 'a cuntentezza allu stesso tiempo, ce putette fa' accirere a lu frate marvaso e 'o luvaje 'a copp' 'a faccia d' 'a terra. E a chillu punto là, ca chella penna miraculosa finarmente lo giuvaje. E accussì succedette ca se facette na bella festa. Miracolosamente turnava la vista a lu rre e isse pe memoria de lu figlio muorto, assiso 'ncoppa a la seggia dicette, Tu accussì 'a vivere, accussì cumanno io pe te. E fernette chistu cunto.